Tere tulemast Musta kassitaru lugemisse Kaalud. Siit tuleb lugemine teile nädalaks 9. kuni 15. veebruar. Ma olen teile siia valmis pannud 7 kaarti ja vaatame, mis neil kaartidel teile siis selleks nädalaks öelda on. No nädal algab teil siin selle Hermiti kaardiga. No Hermit minu jaoks on selline erak. No see käes olev lamp, selle kohta ma olen alati öelnud nii, et see lamp hakkab teil peas põlema, et leiate mõnele võib-olla varasemalt olnud probleemile lahenduse. Et see lahendus või see lamp hakkab nagu plõksti peas põlema ja te saate aru, et see lahendus oli teil nina all. Te lihtsalt ei märganud seda, sest lamp ei põlenud. Samas tähendab ka see Hermiti kaart nagu natukene sellist endasse süüvimist, võib-olla nagu pisut olukorra hindamist, nagu rahulikku sellist mõtisklemist, et kus ma olen, kes ma olen ja mis edasi teha. Ja edasi tuleks teil teha nagu mingisugune valik või leida tasakaal oma töö ja puhkuse vahel. Et mulle tundub, et te siin ka kipute üle rabama. Siis tuleb siit julguse kaart. Julgus võtta puhkust on ka kindlasti julgus. Öelda näiteks tööandjale, et vot tahan puhkust, sest et tõesti mul on seda puhkust vaja. Edasi tuleb soovide täitumise kaart. See minu jaoks on see selline karikate 9. See tähendab seda, et teil on võimalus oma soovide täitumisele, et universum nagu on otsustanud teie soovid täita. Et olge siis oma soovimisega nagu julge, et mõelge sedasi oma soovid läbi, et mis te nagu tahaksite. Ja võib-olla teil juba mõned soovid on ka nagu välja öeldud ja siis on aeg, et nad hakkavad täituma vaikselt. Edasi tuleb ka veel, no teil on väga ilus nädal, ma ütleksin kõige selle kohta. Et lisaks sellele, et teil on vaja nagu tõesti leida tasakaal töö ja puhkuse vahel, ei tohi üle töötada. Siis siin on veel karikate 2 ja karikate 2 minu jaoks tähendab nagu hingesugulast või oma inimest. Et sellist inimest, kellega te nagu võngute ühel sagedusel. Et see on selline inimene, kellega te tunnete ennast nagu täiesti vabalt. Te on siuke tunne, et et selle inimesega koos võiks nagu maailma lõppu rännata, võiks lihtsalt niisama olla. Temaga ei pea üldse mitte millestki rääkima, temaga saab olla lihtsalt niisama ja siis on ka hea olla. Et selliseid inimesi meie elus on kindlasti vaja. Et ta ongi hingesugulane, selline inimene, kellega te ei pea sõnu valima, kellega te võite olla teie ise. Siis on siin ka rahakaart ja kui nüüd näiteks on juhtunud nii, et teil on keegi võlgu jäänud, siis õigluse kaart ütleb seda, siin kõige viimane, ütleb seda, et ta maksab selle võla ära. Õigluse kaart paneb õigluse maksma ja see õiglus on teie poolel. Et kui teil on nüüd olnud siin eelnevalt mingisugune jama, ma ei tea mis, te olete tundnud, et teile on liiga tehtud ja võib-olla ongi teile liiga tehtud, siis nüüd saab see jama läbi, sellepärast, et õiglus paneb siin selle õigluse maksma. Ja vot see õiglus on nagu selline mustvalge, et seda ei saa ära rääkida. See on täpselt selline, kui see nii on, siis see nii on ja seda ei ole võimalik nagu ei kinni maksta ega ära rääkida. Seda ei saa olematuks teha, seda ei saa muuta. See lihtsalt ongi selline. No ja õiglus tuli teie lugemisse, see tähendab, et see õiglus on teie poolel ja paneb maksma selle teie õigluse. Ilma nagu selleta, et oleks kellestki üles sõidetud. See on lihtsalt õiglus, et kui teile on keegi võlgu, siis ta maksab oma võlad ära, sest tema need võlad võttis. Kui teile on miskit muud moodi liiga tehtud, siis see laheneb ära, sellepärast, et liiga ei tohi kellelegi teha. Vot selline õiglus on see, et seda ei saa nagu keerata. See ei ole selline, see õigluse kaart on väga kindel ja väga selline, ja kuna siin ees on see müntides, siis ma arvan nii või näen seda nii, et see on kuidagi rahadega seotud see õiglus, mida teie nagu, mis teie kasuks nagu ära otsustatakse.
Et ma soovin teile siis seda tasakaalu, julgust leida see tasakaal enda töö ja eraelu vahel, soovin seda säravat lampi teie peas põlemas, et te näeksite seda, mis teil nina all võib-olla kogu aeg on olnud, aga te pole seda märganud. Kindlasti ma soovin teie elu seda hingesugulast, et kui teda veel ei ole, siis ta kindlasti tuleb. Ja kui ta juba on, siis hinnake seda, et ta on teie elus olemas. Et hindame seda, mis meil on. Ja, et soovin teile säravat nädalat. Kui teile minu lugemine meeldis, ärge olge kitsi. Pange ikka like pöial üles, võite ka kommenteerida ja kohtume järgmisel nädalal.